Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Zimlech vill Epreuven hu mer dëse Mount a Faszinatioun Motorsport fir iech um Programm. Ausserdeem och déi eenzeg Biergcourse déi nach zu Lëtzebuerg organiséiert gëtt, zu Eschduerf. Mir fänken awer un mam Rallye de Wallonie, eng Epreuve déi awer net fir d'Lëtzebuerger Championnat gezielt huet. Trotzdeem ware puer Lëtzebuerger Equipagen um Depart. Enn Abrëll hunn d'Rallye-Spezialiste sech zu Namur Rendez-vous ginn fir déi 35. Editioun vum Rallye de Wallonie. Wéi déi lescht Joren, natierlech och 2018, ass de Rallye freides owes mat der WP op der Citadelle gestart ginn. Och verschidde Lëtzebuerger Teamer wollten sech d'Geleegenheet net entgoe loossen, fir op dem flotten an usprochsvolle Parcours ze starten. A grad huet den Depart geholl, de Gilles Jacoby an den Daniel Arends mam Citroën DS3. Ebenfalls um Start waren de Jacques Gregorius an de Fränz Diderich mam Ford Fiesta, souwéi de Bob Kellen an d'Nathalie Hoffmann ebenfalls mat engem Ford Fiesta. Tëscht den zwee Passagen op der Citadelle sinn och d'Drifter nach op d'Streck gelooss ginn. Hei war de Lëtzebuerger Juan van Riel mat derbäi mat sengem BMW. Nom Freideg Owend luch de Gilles Jacoby op der véiertster Plaz mam Citroën. Team Gregorius Diderich läit no zwou Speciallen op der 46. Plaz an den Equipage Kellen-Hoffmann fanne mir op der 42. Positioun. No zwou Speciallen iwwer d'Citadelle war de Gewënner vum Spar-Rallye, Adrien Fernémont un der Spëtzt virum Cédric Chérin am Vincent Verschueren, allen 3 Pilote mat Skoda Fabian ënnerwee. A mir starte mam zweeten Dag vum Rallye de Wallonie 2018. 12 Speciallen hunn d'Pilote missten disputéieren. Un der Spëtzt waren nach ëmmer déi selwecht 3 Piloten wéi nom Freideg Owend, just d'Reihenfolg hat liicht geännert, éischte Vincent Verschueren, zweete Cédric Gerard an drëtten Adrien Fernémont. Souwuel de Gilles Jacoby mam DS 3 wéi och de Jacques Gregorius mam Ford Fiesta sinn um Samsdeg ausgefall. Op der 29. Plaz fanne mer de Bob Kellen an d'Nathalie Hoffmann. A mir kommen un de leschten Dag Course, de Sonndeg 29 Abrëll. Den Top 5 vum Rallye de Wallonie 2018 gesäit folgendermoossen aus, Éischten de Vincent Verschueren mam Skoda Fabia R5. Op déi zweete Plaz kënnt de Cédric Chara, säi Réckstand nëmmen 8,7 Sekonnen. An Drëtte gëtt de Gewënner vum Spa-Rallye, den Adrien Fernémont, säi Réckstand op den Éischten och nëmme 17 Sekonnen. Ganz zefridde war den Olivier Collard fir säin éischten Asaz mat dësem Skoda Fabia. Hie gëtt de Véierten am General. A ganz gutt Resultat ebenfalls fir de Sebastian Bedore, natierlech mat engem Skoda Fabia R5. An erëm en excellent Resultat fir de Lëtzebuerger Lizenzéierten an och Leader am Lëtzebuerger Rallye-Championnat Grégoire Münster. Hie gëtt de 16. mam Opel Adam R2. A sécherlech ebenfalls ganz zefridde mat senger Leeschtung de Bob Kellen, 22. Mam Ford Fiesta R2T. Déi 48. Biergcourse vun Abreschviller gouf de leschte Weekend am Abrëll gefuer. 150 Piloten hu probéiert esou schnell wéi méiglech déi 2,1 Kilometer laang Streck eropzerennen. Sonndes moies konnten d'Piloten nach e fräien Training fueren an ab 10 Auer 15 stungen 3 Manchen um Programm, déi duerch eng gutt Organisatioun ouni grousse Retard konnte gefuer ginn. Gewonnen huet ganz knapp de Geoffrey Schatz mam Norma V8, deen eréischt an der drëtter Manche d'Course fir sech konnt entscheeden. Op der zweeter Plaz ass de franséische Biergchampion vun 2017 Sébastien Petit mat nëmmen 31 Honnertstel Réckstand op den Éischten. De Sébastien fiert och mat engem Norma, dëst ass awer keng V8-Versioun. Gutt Performance fir de Patrik Zajelznik, hie gëtt den Drëtten am General a wéi soll et anescht sinn, natierlech mat engem Norma. De Pierre Courroy mam McLaren ass hei zu Abreschviller de schnellsten Auto gewiescht, op der 22. Plaz fanne mer hien. Fënnefenzwanzegsten an zweetséiertsten Auto gëtt den Nicolas Ververt mam Porsche. D'Toureween-Klassement schléisse mer of mam Philippe Schmitter, 27. Um Renault. An der Lëtzebuerger Wäertung war den Daniel Donkels de schnellste mam Tatuus. Zweetséiertste Lëtzebuerger beschten Tourbonpilot gëtt de Charel Valentiny mam Subaru virum Canio Marchioni mam neie BMW. D'Sandra Becker war déi schnellste vu 4 Lëtzebuerger Dammen hei zu Abreschviller. Herrlecht Wieder war bei der drësster Editioun vun der Eschduerfer Biergcourse. Um Programm stungen 3 Trainingsleef an och 3 Wäertungsleef. De beschte vun hinnen huet gezielt fir d'Klassement. Et gewënnt d'Course mat engem neie Streckerekord de Sébastien Petit um Norma. Seng Zäit 48 Sekonnen 260 Honnertstel. Wéi schonn zu Abreschvillers war och hei zu Eschduerf de Patrick Zajelzing erëm extrem schnell. De Sloween gëtt den Zweeten am General mat 577 Honnertstel Retard op de Gewënner. Op déi drëtte Plaz kënnt de Gewënner vum leschte Joer, de Belsch Jelle De Koning mam Norma Turbo. Dëst Joer fanne mir schonn de schnellste Lëtzebuerger op der fënnefter Plaz. Dëst war de Guy Demuth mat sengem neien Norma. An e ganz gutt Resultat och fir den Tommy Rollinger, siwenten am General mam Osella. Schnellsten Tourenwon-Pilot op dësem sechste Mee war de Schwäizer Ronny Bratschi mam Mitsubishi Lancer, trotz enger Sortie de route am allerleschte Rennlaf. Déi 28. Plaz geet un de Lëtzebuerger Daniel Donkels mam Tatuus. Hien ass domat och drëttbeschte Lëtzebuerger. Natierlech och um Start de Leo Linden. 39. Gëtt de Péitenger mam Dallara. Grousse Respekt un de Kenny Reding, hie fiert hei seng alleréischt Biergcourse mam Formelwon vum Guy Demuth. Am General kënnt de Kenny op déi 69. Plaz. Op der siwwenzter Plaz fanne mer de schnellste Lëtzebuerger Tourewon, dëst ass de Canyon Marchione mam BMW. A knapp hannendrun gëtt den 71. De Charel Valentiny mam Subaru. Reichenbach, der belgische Deutschmeister vom Vorjahr. D'Becker Sandra war nees dat schnellst vun de 4 Lëtzebuerger Dammen. D'Miss kënnt op déi 122. Plaz mam Renault Clio. Klein dann kleiner Verlust in Sektor 2 und Verbesserung auch im Startsektor für Henri Maréchal. Wärend dem Päischtweekend ware mer fir iech zu Wolfsfeld mat der Kamera ënnerwee fir d'Biergcourse ze filmen. Fir d'Klassement ginn an Däitschland déi 3 Manchen addéiert. Hei am Bild de Gewënner vun der Biergcourse, den Thomas Conrad. Op déi zweete Plaz kënnt de Frank de Bruyn mam Dallara an Drëtte gëtt de Julian Georg Lang mat engem Tatuus. Op der véierter Plaz am General fanne mer da schonn den éischten Auto. Dëst ass den Thomas Strasser mam VW Scirocco. Fënnefte gëtt de Bruno Iannello mam Lancia Delta S4. Beschte Lëtzebuerger zu Wolfsfeld war den Daniel Dunkels mat engem Tatuus Renault. Bei de Lëtzebuerger Toureween gouf et en haarde Kampf wéi schonn op de leschte Biergcourssen tëscht dem Charel Valentiny mam Subaru am Canyon Marchioni mam BMW. Schlussendlech gëtt de Charel den Uechtzéngten an de Canyon knapp derhannert den Nonzéngten. An de 26. Gëtt de Leo Linden mam Dallara. Vill Spektakel zu Wolsfeld hunn zwéi Lëtzebuerger Pilote gebueden. Dëst waren de Bob Kellen mam Ford Escort an och de Steve Zimmer mam BMW M3. Mir si mëttlerweil bei der Rallye Birkenfeld ukomm. Déi war de Fränk Schneider fir eis Emissioun filmen. Gewonnen huet de Rainer Noller mam Mitsubishi virum Markus Löffelhardt mam M3. De Frank Ferber gëtt den Drëtten. An am beschten huet nees de Kik Foxius déi Lëtzebuerger Faarwe vertrueden. Hie kënnt als Co-Pilot vum Patrick Fank op déi fënnefte Plaz. De Georges Goedert, dee gëtt deen Zéngten. Pünktlech um eng Auer ass d'Hunsrück Junior Rallye zu Hettenroth gestart ginn. De Frank Ferber luch no engem Fuerfeeler nëmmen op der aachter Plaz no der WP Eent. Allerdings huet de Frank gutt gekämpft an schlussendlech gewënnt hien och de Rallye mam Mitsubishi Lancer, knapp virum Andreas Brocker, ebenfalls op engem Lancer. Drëtte gëtt dann de Patrick Frank zesumme mam Kik Foxius mam Mitsubishi Lancer Evo 6. An och en tiptop Resultat fir e weidere Lëtzebuerger, nämlech de Georges Goedert mam Subaru. Hie fanne mir op der sechster Plaz. Wéi schonns zu Birkenfeld ass och erëm hei den Yves Reichel säi Co-Pilot. Den 13 Mee ass zu Chambley um Circuit e Slalom gefuer ginn. Moies am Training war d'Streck nach rëtscheg an et gouf eng jett Dréier. De Parcours war bëssen anescht wéi gewinnt. Op der ganzer Streck gouf et nëmmen e puer Schikanen an net wéi gewinnt all puer Meter Hittecher. 3 Manche goufe gefuer, déi schnellsten ass geholl gi fir d'Klassement. De Gewënner vun der Course war de Christophe Roos mam Tatuus. De Joël Meyers ass am drëtte Laf eng top Zäit gefuer a gëtt den Zéngten am General a beschte Lëtzebuerger. Véierzéngte gëtt den Daniel Donkels mam Renault Clio an dat 21 d'Sandra Becker och mam Renault Clio. D'Sandra ass wéi meeschtens déi schnellste vun de Lëtzebuerger Dammen. Hunsrückrallye 1987, 26 Etappe stungen um Programm. Zu Tréier war de Start, da gung et duerch d'Wéngerten a Richtung Baumholder. Insgesamt stunge 412 WP-Kilometer um Programm, 113 Teamer si gestart, 49 waren der op der Arrivée. Éischten Auto op der Streck, de Walter Röhrl mam Audi 200 Quattro. Och ënnert den éischten ze fannen waren den Éisträicher Sepp Haider mam Kadett GSI souwéi de Michael Werner mam Ford Sierra Cosworth. Allen zwee sinn awer am Laf vum Rallye ausgefall. Ausgefall ass och de Jochi Klein mam VW Golf. Ganz schnell och den Armin Schwarz hei am Bild mam Audi Coupé Quattro. E weidere Pilot mat engem Coupé Quattro, de Schwed Lasse Gundler. A ganz gutt Zäite fiert de Ronald Holzer mam Lancia Delta. Hien ass esouguer nom éischten Dag un der Spëtzt vun der Course. A mam Peugeot 309 de Steffen Schmit, dee souguer haut nach op eise Rallyepisten ënnerwee ass. Und auch im Gesamtklassement. Ja. Oh, ja. Guten Tag. An hei am Bild de Leader nom éischten Dag, de Walter Röhrl mam Audi 200. Déi lescht Etapp vum éischten Dag ass zu Trier-Euren um Fluchfeld gefuer ginn. A mir kommen dann un d'Biller vum zweeten Dag Hunsrückrallye 1987. De Marathon gewënnt de Ronald Holzer mam Lancia Delta. Seng gesamt Fuerzäit, 4 Stonnen, 43 Minutten an 53 Sekonnen. Op der Plaz 2 ass den Armin Schwarz mat engem Réckstand vun zwou Minutte 35. Drëtte gëtt de Rüdiger Hahn mam Gobain Ford Sierra Cosworth. Ëmmer vill belsch Piloten hunn de Wee op d'Hunsrück Rallye fonnt. 1987 war de schnellsten de Grégoire de Mévius, Véierte mam Mazda 323. Fënnefte gëtt de Pascal Gabor, ebenfalls mat engem Mazda 323. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.